tarík September 2020, cómbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyoré Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga musúlman ókkolé ehón Bormar decór hókumotoré biccác nogorédde hétolla bóliyoré repatriation noódde én hoiyóre Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumene boyan goijjé. Goto cónibare 27 mottor ASEAN-or miting goijjé dé miting híbar mazé Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumene tokrir goijjé dé októr mazé héndilla boyan goijjé. Bormar decór hókumot loiyóre bála taallukat asé dé ASEAN dec ókkol óile ók, Cina óile ók, Racia óile ók, héndilla honékkanor decór nomainda ókkolóre basíyoré Ruáingga musúlman ókkol loiyóre biccác zome dé héndilla boiçók uggúa boibólla bóliyoré Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumene ASEAN-or mitinor mazé tokrir goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. ASEAN-or mitin híbar mazé Australia, India, Indonesia, Malaysia, New Zealand, Philippines, Doin Korea, Singapore, America, European decór nomainda ókkol uiththé. Héndilla mitin híbar mazé házir óiye dé Australia, India, Indonesia, Malaysia, New Zealand, Philippines, Doin Korea, Singapore, America, European-or nomainda ókkolé yó Bormar decór hókumotor torfóttu Ruáingga musúlmanor mamlaré zoldittú zoldi fáisala gorí dibolla bóliyoré Bormar decór hókumotoré aros goijjé. Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyoré Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga musúlman ókkolóre zoldittú zoldi repatriation goríbolla bóliyoré dec ókkolór hínor nomainda ókkolé Bormar decór hókumotoré aros goijjé. Arkan State-ottú Bormar decór hókumotor zulúm bordac gorí nofaríyoré Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga musúlman ókkolé repatriation óibar babute Bormar decór hókumotoré biccác nogorér kiyólla én hoilé aij foijjonto bad baki asé dé Ruáingga musúlman ókkolóre Bormar decór hókumote zulúm gorát asé hétolla bóliyoré Ruáingga musúlman ókkol janor malor security-r guarantee loiyóre Arkan State-or mazé wafes óibolla bóliyoré kucíc gorér, ar Ruáingga musúlman ókkolé nizor hókkoré fúl faibolla bóliyoré kucíc gorér. Hétolla bóliyoré Ruáingga musúlman adde Bormar decór hókumotor dormiyanor mazé biccác zome fán boiçók uggúa boibólla bóliyoré héndilla boiçókot boibar cómot mazé ASEAN-or dec óile ók, héndilla Cina óile ók, Racia óile ók, honékkan decór nomainda loiyóre boiçókot boibólla bóliyoré Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumene ASEAN-or mitinor mazé tokrir goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Cottor elakar mazé Bupidong buli hoiyóre Ruáingga musúlmanor fara asé dé híyanor mazé Bormar decór hókumotor militariye gotá hailla faní nevi zaáñsottu dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya Ruáingga musúlman dui zon gáil óiye én hoiyóre Bupidong buli hoiyóre Ruáingga musúlmanor fara asé dé híyanottu Ruáingga musúlman ókkolé boyan gorér. Bormar decór hókumotor militari faní nevi Kaladen doijjattú zadde thaimor mazé Bupidong buli hoiyóre Ruáingga musúlmanor fara asé dé híyanor mazé goto hailla dhoóñr dhoóñr hás hátiyar maronor zoriya Ruáingga musúlman dui zon zohóm faiyé én hoiyóre farattú Ruáingga musúlman ókkolé boyan gorér. Bormar decór zalem militari ókkolé dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya 30 bosóijja Ruáingga musúlmanor maiyafua Hajara hoó dé híba gáil óiye, ar héndilla Mahámmod Sultan boc óiye dé 22 bosór héndilla Ruáingga musúlmanor noujuwan ezzon gáil óiye. Bormar decór hókumotor militari héndilla doriyattu zaibar cómot mazé ek eza fara ókkolor mazé guli mare. Héndilla farar mazé guli maronor zoriya bekusuri pablik ókkol ek eza gáil ówar mazé asé. Ziyán niki Gopidong buli hoiyóre Ruáingga musúlmanor fara asé, híyan Mokfara loiyóre lattat baza baijja fara fara híyanor mazé Bormar decór zalem militariye faní nevittu guli maronor zoriya héndilla Ruáingga musúlman ókkol dui zon gáil óiye én hoiyóre fara híyanottu Ruáingga musúlman ókkolé boyan gorér. Ehón Arkan State-or mazé Bormar decór hókumotor militari adde Mok bagir dormiyanor mazé larái soledde thaimot honó baza nai dé bekusuri Ruáingga musúlman ókkol ek eza morat adde gáil ówar mazé asé. Bangladecór Teknafor elakar furan MP Bodi hoó dé híbare ricúat háiye dé mokoddima loiyóre híballa bóliyoré Citangor kuthor mazé kes kúille én hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. MP Bodi hoó dé híbaye MP-r zimmadari adai goijjé dé thaimor mazé becá becí foicá hori zuraiyé, héndilla doulot ókkol zuraiyé, doulot ókkol iín ricúat háiyoré zuraiyé dé én hoiyóre Bangladecór Citangor kuthor torfóttun híballa kes kúille én hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bangladecór Citangor kuçor torfottún híbaye gúc háiye dé, ricúat háiye dé mamela iínolla bóliyore kes kúlibolla goto roibare fáisela goijjé. Híbar kesoré Oktoboror 15 tarikot lóti cúru goríyore kuçottú sáit goríbo, en hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bangladecór Tennafor bodi hoóde híbaye MP zimmadari adai goijjé dé ottór mazé becá-becí doulot ókkol zuraiyé, thiañ foicá ókkol zuraiyé, kintu Bangladecór hókumote híin ricúat háiyore zuraiyé dé en hoór. Kintu Tennafor manúic ókkole Bangladecór Tennafor MP bodi hoóde híbaye beci sá thiañ ókkol, iín doulot ókkol, yaba tablet ókkol, WY tablet ókkol besa kina goríyore zuraiyé dé en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan goré. Bangladecór Awami Ligor hókumotor torfottún Bangladecór mazé ziín niki yaba tablet ókkol besa kina gorédde manúic ókkol asé, hítararé dóri dóriyore, fáiyar goríyore, guli mari mariyore becá-becí mari félaiye. Kintu bodi hoóde híba Awami Ligor torfottún MP dé hétalla bóliyore Bangladecór hókumotor torfottún hítare guli no mare, hítare yaba tablet besa kina gorédde iín loiyore honó kessú ekcen no lo. Kintu ehón Citangor kuçor torfottún hítae ricúat háiye dé kes loiyore hítalla bóliyore kes kúille en hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé héndilla leikké. Cin adde Raciyar dormiyanor mazé sára duniyat zibá niki korona vairas biyaram soler híbaré bon goríbolla bóliyore duní decór dormiyanor mazé zendilla kucíc gorá foré héndilla milizuli kucíc goríbo, ar héndilla oinno oinno ham ókkol ó Cin adde Raciyar dormiyanor mazé miliyore goríbolla bóliyore razi robbot óiye en hoiyóre Raciyar mazé foóñiccé dé Cinar foren ministar Wang Yi hoóde híte Septemboror 11 tarikor mazé elan goijjé. Ehón Amerika adde Cinar dormiyanor mazé dinottú dine fosad baredde thaimor mazé ósse Amerika adde Cinar dormiyanor mazé larái bazile Raciyaye hoóikka modot goríbo, yíanor babote siyasotoré báfede murubbi ókkole héndilla antas gorér. Kessú siyasotoré báfede murubbi ókkole Amerika adde Cinar dormiyanor mazé larái bazile Raciyaye honómikka sát nodibo, mazé maijja tákibo en hoiyóre antas goijjíl. Ehón Cinar foren ministaror ofisor torfottú boyan goijjé dé yíanoré sailé Cin adde Raciyar dormiyanor mazé bála taallukat óiye, ósse zodi Amerikaye Cinaré marile Raciyaye Cinar uzu sát dibo dé yíanoré dehá zar en hoiyóre kessú siyasotoré báfede murubbi ókkole héndilla hoór. Héndilla Amerika adde Cinar dormiyanor mazé dinottú dine fosad baredde thaimor mazé Cinaye Raciyar loiyore bála taallukat goríbolla, Cinaye Raciyar loi dusti anai goríbolla bóliyore kucíc gorédde hé hísafe Cinar foren ministar Raciyar mazé zaiyore Raciyar foren ministar loiyore dol óiye. Raciyar foren ministar loi dol óiyore duní dece dusti ana hísafe taallukat rakíbolla de ar teknikelor mamela, sainsor mamela ókkol duní decór dormiyanor mazé milizuli goríbolla ar duní decór sosodori bebocá gorí ókkolore torki goríyore, duní decóre torki goríyore baade sára duniyare foijjonto torki gorí zaiyum en hoiyore Cinar foren ministar Wang Yi ye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá becí cúkuriya. TMTVr hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyore YouTube adde Facebookor page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.